Dokmoka Higher Secondary pathu aklam along Howraghat LAC angkang Vikat Utsav kepaman. Diphu rongsopi angbong tovar kaselam ponbom adim Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen ari sangho atum kahumri dam. Bornirja along Bokajan Sub Division Sand and Stone Moholdar Association atum mei kangni. Adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Howraghat LAC keparlo angkang Nomati Howraghat Mahamaya Socheng Denta lapen Korkanthi MAC constituency chingrumpet pen Jakhong niphai 1 arni Dokmoka Higher Secondary pathu aklam along Vikas Utsav kepaman pon abirta KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum pen Vikas Utsav kepaman pon ajaimek along chetongdun rinti. Alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, MLA Joyram Engleng, EM atum Rupsing Teron, Tarendra Brahma, Roton Teron, Raju Tisso, Khonsing Rongpi, Kache Rongpipi, Madhurjya Dhekial Phukan, lapen MAC atum Mongal Sing Timung, Dorsing Ronghang, Horen Sing Bey, Ram Sing Timung, Lunsing Teron, Richard Tokbi, Prabhat Chandra Taro, BJP East Karbi Anglong District dun meiphu Bharat Kumar Timung lapen chunbang atum chetongdun. Anparta saikam saiphu atum chetongdun rinti. Alohi sarpo aman pen kachetongdun CEM Ronghang pen mei along lamthe kejai pon ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along sitame kepachingthurji aphan ongdung asai kedeng ponji aphan kejai pado pon. কাউন্সিলৰ পুঁজিৰ পৰা কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে আমি ৰাজহুৱা হিচাপে ৰাজহুৱা কৰিব বিচাৰিছো, ৰাজহুৱা উপহাৰ দিব বিচাৰিছো। আগত 12 বছৰৰ ASDC কেবিনেটৰ শাসনৰ আমোলত, লগতে 15 বছৰ কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ আমোলত কি কি আঁচনি এটা সমষ্টি গ্ৰহণ কৰিছে, হাওৰাঘাট সমষ্টিত খনসিং ৰংপিয়ে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, আগত 15 বছৰ আৰু 12 বছৰ, 27 বছৰত কংগ্ৰেছ আৰু ASDC কেবিনেটৰ চৰকাৰৰ শাসনৰ আমোলত কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে সেইটো আমি নাজানো। কিন্তু এটা বছৰত হাওৰাঘাট সমষ্টিত খনসিং ৰংপিৰ নেতৃত্বত লোৱা আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ দিছে, মৰম কৰিছে, তেখেতে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ, লগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ পৰা, লগতে স্পেচিয়েল পেকেজ কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, আমি ৰাইজৰ হিচাপে আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত আমি কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে আমি উদ্বোধন আৰু আধাৰশিলা স্থাপন কৰা আমি ৰাইজৰ হিচাপে জনাব বিচাৰিছো। Lapen labangso kachingthur amo asai kedeng pon along rat atum ta kachirap kachitodunji aphan kejai pon pado. Labangso amei along malaria keso pen kejokji aphan chitim alan rat aphan keron pon pen anparta self help group atum aphan bokak aso ta keron pon pado. Lapen anparta kevangji arni Dokmoka pathu aklam along open stage kekim ponji aphan ta lamthe chipi tekang. কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগতে স্পেচিয়েল পেকেজ যিবিলাক অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণে কেন্দ্ৰ চৰকাৰে দিছে, এই গোটেইখিনি আমি ৰাজহুৱা হিচাপে দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু অকল আজি আধাৰশিলা স্থাপন এটা বছৰৰ ভিতৰত, আৰু লগতে আমি এটা বক্স বনাব বিচাৰিছোঁ। 7 তাৰিখে মানে এটা বছৰৰ যিটো BJP চৰকাৰ অহাৰ পিছত মোৰ নেতৃত্বত 7 তাৰিখ, 7 জুলাই তাৰিখে এটা বছৰ হ'ব। আৰু মোৰ শপত লৈছোঁ 7/7/17, 7/7/17, এই 7/7/17, মানে সকলো লগত লৈ কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। আপোনালোকৰ মিডিয়া আৰু লগতে ৰাইজ, লগতে সংগঠন আৰু সকলো MAC, MLA, EM সকলো লগত আৰু আত্মসহায়ক গোটবিলাকৰ লগত লৈ কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে দিন ৰাতি আমি কাম কৰি আছোঁ। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙে এটা পৰিৱৰ্তন বহুত দেখা পাব আপোনালোকে। 2 বছৰৰ ভিতৰতে যিটো 27 বছৰৰ যিটো কৰিব নোৱাৰা কামৰ 2 বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকে বহুত পৰিৱৰ্তন দেখা পাব। Diphu rongsopi angbong kacheleng atovar kaselam bom adim along Vosik niphai 30 aningve Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum kahumri dam. Diphu rongsopi angbong tovar ajam kepathe lang kepali adong haihui keselam pen anparta tovar keselam apor ateng kepatangji aphan PWD asaiphu lapen sai keklemdun abangphu atum aphan CEM Ronghang pen kachiningri pon pado. CEM Ronghang pen kahumri dam ahut abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate MAC Horensing Bey, MAC Ramsing Timung lapen Additional Chief Engineer Pawan Terang atum ta chetongdun. Bokajan Sub Division Sandstone Holder Supplier Association asaihem Borneja along Jakhong niphai 1 arni, arni tili 2 apor pen mei kepadopon abirta KAT News pherangke pen birta nangpale. Sonjit Lekthe pen kecharipon amei along mei kepha lamthe klardak pen Hemphu Ingti pensi pachiniponlo. Labangso amei along alohi aman pen Leon Engleng, Jackson Kramsa, lapen moholdar atum ta chetongdun. Mei along pini an alam chethan chimum padopon pen sangti kejor aputhak ardi doklong pen kachingvai pateppon. Labangso amei along chedon sar pen sangti kejor ator pathikponlo. Per centimeter pen tangka sika 5 kepabatponji aphan association lapen moholdar atum angbong cheraiponlo. Lapen labangso ador ke-enponji lake kevangji Jakhong niphai 3 arni pen lo pusi Sand and Stone Moholdar Supplier Association ameiphu Sonjit Lekthe ahin pen pherangke angno birta pachetakpon. Non malomso apor aphan dina paman birta mungton panik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhina Mopi puthot birta along vangthulo. Hanjanglangso Sport Association Open State along Jakhong niphai 1 arni adap porphai 10 apor pen Karbi Lammet Amei Hanjanglangso aro atum pen mei kangni abirta KAT News along birta nangle. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rajendra Rongpi pen kacharipon amei along mei kepha alamthe klardak pen Samphri Kimi Phangcho pensi jaiponlo. Labangso amei along alohi kachetongdun Karbi Lammet Amei Tiripi Amei klembang William Singnar, Karbi Lammet Amei Hanjanglangso aro ameiphu Bensing Timung, Karbi Lammet Amei Hanjanglangso aro achunbang Jonasing Phangcho, lothanbang Rupsing Rongpi pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Labangso amei along alohi atum pen lam kethan ardi kipipon lake nepi alam ne chinghon chenam, isi khei kangthim along ke elam kachinghon kenangsot lapen methang alammet lamchong kapangcho akenangsot pu ardi doklong pen lamthe jaipon rinti. Pini an alam chethan chimum padopon pen kechengsi Hanjanglangso barla ahirjir kehir kachepate kepadoponji aphan adim lapen arni hotponlo. Adim lake Sarihajan Higher Secondary School lapen apor kethikpon lake adap porphai 7 ra achitim. Komatne jongsi kachepatedunji aphan aning kehang abangphu bangphi atum do pulote kahumriji aphan pachini. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Jakhong niphai 1 arni Thedong arong along karlitang Bhupen Chandra Terang Memorial Student Hostel kangpupon abirta nangle. Socheng Dhenta constituency keparlo angkang one time special grant 2017 lapen 18 aningkan abaha kepanong pontang sika lakh 50 atangka pen kekim kerang pontang ahem Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kangpupon. Labangso kangpupon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, EM, MAC lapen Socheng Dhenta constituency MAC mate EM atum chetongdun rinti. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dumi thakme, kardom.